Buenos días amigos, el día de hoy tenemos esta Tornado 250 que trae un ruido en el motor. Vamos a darle marcha para que escuchen el ruido, a ver si alcanza a apreciar. Y es el ruido que trae, amigos. Vamos a desbaratar a ver qué trae esta motito. Bueno amigos, ya destapamos, le quitamos la tapa y nos dimos cuenta que... Bien, ¿cómo están? No coincide, entonces quiere decir que la cadena se brincó. Miren esto, miren. La cadena está muy floja. Eso quiere decir que, vean, que muy probablemente nuestro tensor que va esta parte, no se alcanza a ver, ahorita de esta manera lo voy a quitar, se haya vencido o la guía siga saliendo, no sé. Ahorita voy a quitar el tensor para ver si funciona, para ver si regresa, pero por lo pronto la falla aquí está, la cadena se aflojó y ese golpe que se escucha en la cadena floja. Ahorita vamos a proceder a destapar todo eso. Amigos, ya quitamos el tensor de cadena, aquí lo tenemos y así nos salió, amigos, miren, con el tensor recorrido hasta el fondo. Entonces ese tensor ya se jodió, por eso la cadena está floja. Entonces simplemente es cambiar el tensor, es conseguirlo. Lo voy a encargar, va a ser de 2 o 3 días en lo que llega. Y pues esta es la falla, amigos, ese ruido que traía, esta es la falla. Simplemente esperar la pieza y cambiarlo, pero por el momento es todo, amigos. Esta viene siendo la falla, el tensor de cadena se quedó hasta atrás. Y pues esperar, amigos, esperar, y sería todo por el video de hoy. Entonces nos vemos en la próxima, amigos.